Festival di Tumba 2026, Henry Felicia, nos ta aki den Festival Center y manera bo a indica dia di rueda di prensa, tin basta trabou cu ta tumando luga aki den pa tur hendenan cu a yega awe y cu a core bin paden, caya pafo drecha. Conta nos con ta bayendo cu e trabounan aki den Festival Center. Si, un feliz tardi na bo, Luis, y tambe na tur cu ta bezig ta wak nos na momentonan aki. Trabounan ta ganando, berdad, manera bo mes ta mira y tur esnan cu a presencia caba ondertussen ora nan a drenta Festival Center. Nos a haci basta na infrastructura. E parti di dilanti stage nos a asfalta di nobo, tabata un tiki kibra, nos a logra asfalta esaki. Pafo, manera nos a splica caba den rueda di prensa, tambe nos a logra asfalta y tambe buta un parti di klinko, manera nan ta bisa. Anto mas patras caminda tabata tin e parti VIP cu tambe E lounge area. Lounge area tambe nos a amplia, un tiki mas, un tiki mas patras cu tin mas espacio ta bin. Anto pa e autonan cu ta parkeer paden tambe nos a regla di modo cu henter e vloer patras cu tabata di tera ey a bira di beton. Anto awor mi mes a bin aña pasa ba den tera den lodo en aki nos ta bar nechi riba beton, cana nechi sinta ki bin paden cu bo zapato limpi limpi. Great. Ma mira den e parti di e lounge area tambe bo tin un vloer basta grandi cu a wordo basha. Esey rondó di dje bo ta bay crea e lounge area, food court? Exactamente, si. E nos bay e parti di lounge area, berdad. Tambe trobe tambe bin un tiki mas amplio, tambe bin un screen grandi riba dje caminda pa por wak cierto detalles di Festival di Tumba y naturalmente propaganda nan di nos branding partners nan, pero e tambe bira trobe algo bunita pa presencia. Hopi ta ser bisa over di cu e red carpet a bolbe wordo amplia, bira mas grandi. Conta nos algo di esaki pa laga mi bisa asina, kita e temor cu ta e festival ta birando un red carpet anto dje general tambe. No. Laga mi splica un tiki, berdad, over e parti aki. A amplia, berdad, e red carpet bay net un tiki mas patras, si mi no ta era ta 3 pa 4 meter la bay tiki mas patras. Dicon? Paso awendia, for di aña pasa, mi ta kere tur hende por a mira, tin stoelnan cu por wordo di huur, tin mesanan, standing table cu ta bin. Esey ta pone cu si bo buta un standing table, ba kita espacio di un pa dos hende cada bes cu bo pone un. Mirando cu esaki ta sucediendo, esaki ta trend nobo cu tin den e parti di red carpet, nos mester crea mas espacio pa nos no tin bay ba e cantidad di hende cu ta drenta red carpet. Dus, mirando cu nos tin e parti aki nobo, nos a dicidi di amplia un tiki y pa crea un tiki mas espacio. Pero bo por mira tambe cu dilanti stage, awor aki e stage no ta cla ainda, pero e frame manera mi a indica foi trempan cu ta ba, e dos pianan cu ta ba den publico tambe den red carpet, si tambe nos a elimina, si ta pa e publico por bin mas dilanti, ke men no ta significa cu ta patras bo ta bay pasobra nos a amplia red carpet, pero bo por bin tiki mas dilanti tambe. Ok, pa finalisa, bo expectativanan pa cu Tumba 2026? Bon, mi ta kere ta bira grandi, ma mira poco cara cu mi no a verwacht mes. Anto ma mira nan parata inscribi Tumba. Dus mi tin un, laga mi bisa, un sentimento basta, basta positivo cu nos ta ban logra tin un cantidad bon pa participa den Festival di Tumba 2026. Thanks.